Hinn meinta barátta á milli einkabílsins og borgarlínu mýta. Borgarlínan snýst frelsi okkar til að velja sjálf okkar ferðamóta og gera almenningssamgöngur að raunverulegum valkosti. Borgarlínan gagnast þeim sem velja einkabílinn með því að auka plássið á götunum. Góðar almenningssamgöngur bæta lífsgæði okkar allra. Þannig búum við til blómlegt, spennandi og nútímalegt borgarsamfélag fyrir okkur öll. Ég heiti Dóra Björt og oddviti Pírata í Reykjavík.